Суна вевзаш волуш цхьа накъост ву, цхьа видео хьатеснера суна. Оцу видео тӀехь цхьа забаре видео ю иза, цу тӀехь хӀун ду? Хьуьлла цхьа видеош йохуш, цхьа ши-кхо накъост ву-кх оцу вай цӀахь, Ӏудди вай, хӀара вай, важа вай бохуш. Оцерах цхьаъ ву иза, ша гадал ву аьлла, гадал, то есть гадать деш, сихьр лелош ву-кх иза. Вахьа а хайна цхьа хьалха цхьа шар, вахьа а йиллина, Ӏаьржа хӀуманаш йоьхна, Ӏаьржа капюшон тиллина, цхьа Ӏаьржа буьйса а йолуш, цхьа тиша цӀеночохь санна сурт ду цара хӀоттийна. ТӀаккха церан забарена сценка ю-кх иза, забаре сурт ду-кх иза цара деш видеош, сих-сиха деш ду-кх цара иза. Оцу видео тӀехь цхьаъ вогӀу и волче, цо цунна и сихьр леладо, гадать до, хьуна хӀара хир ду, хьуна важа хир ду, хьан аьтто хир бу, аьтто хир бац. ТӀаккха цуьнан къайлаха долу хӀума а шена хаьа бохуш, иштта и сихьр лелош забарш ю-кх цара еш. Цунах лаьцна вайра дара. И дӀасатиссар, цуьнга хьежар, тӀаккха оцу тайпа хӀуманаш яхар, массо а хӀума. Алла реза хуьлда. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Алла реза массо а бусалба стагана хила. Иза вай хӀинца дуьйцуш долчул кхераме долуш долу хьал ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхунех хьокъехь аьлла дуй теша хӀара хьадис ма чӀогӀа ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна ар-раджула ла ятакалламу би калиматин ма яра биха баъсан». Стаго баккъала къамел доккху боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стаго къамел до цо баккъала ша дуьйцуш долу, ша олуш долчу хӀумангахь кхин баш хӀума а ца хета цунна. Кхин доккха хӀума ца хета цунна ша олуш дерг. «Яхви биха фин-нари сабъина харифан». И ша аьлла долу цхьа дош бахьана долуш, 50 шарахь жоьжахати чу а воьдуш. Ойла йича доккха хӀума ду иза. 50 шарахь жоьжахати чу а воьдуш, дош бахьана долуш. Алла реза воцуш долу дош. ТӀаккха Алла реза воцуш долу дош хӀун дош ду? Керстаналлин дош ду-кх. Керстаналлин дош, ахь тахана ала тарло, забар еш ма дара тхо, нах белорхьама, иштта нехан самукъадаккхар къалахь ду, нехан самукъадоккхуш ду-кх тхо, тхо а ма даций тешаш цу хӀуманах, со ма ваций гадалка, со ма ваций хӀума хаа бохуш. Иза Аллахьна валой тхо Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь аьлла, хьо забар еш хӀунда боху ахь, и хӀума хуу бохуш волу стаго, хӀинца вай олу-кх тахана, делахь, оцунна тӀе а вахана, хӀинца тхан юьртахь цхьа гадать деш, цхьа хьенех ву или цхьа хьенех ю, цхьа приход тоха гӀой вай цунна тӀе. Дилойша цо хӀун олу, хьовсой приход тухуш. Паллам юьйцура цо, делахь а хьовсой аьлла, ваха-кх иза цунна тӀе. Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ши кеп ю хьуна цигахь, хьажалахь. И иштта баханчеран, приход тоха баханчеран ши хьал ду хьуна цигахь. И амма приход ца тухуш, и хӀума хууш ю-кх аьлла, царна тӀе а вахана, церах тешчина а ши хьал ду хьуна. Ши хьал ду цигахь, шинний хьокъехь деана шен кепара хьадис долуш. Дуьххьарлера хьал, хӀокху хӀума хууш стаг вара аьлла, цунна тӀе а вахана, цуьнга кхаж таса аьлча а шена хӀума хаьа аьлла волу стаге хӀума хаттар хьокъехь, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман ата Ӏаррафан фасаалаху Ӏан шайъин». ХӀан дуьххьарлерниг, и керстанал долуш долу хьадис. Муха ду: «Ман ата кахинан фасаддакъаху бима якъул, факъад кафара бима унзила Ӏала Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». И хӀума хаьа бохуш волу стагана тӀе а вахана, цо аьлла долуш долу хӀума бакъдинарг, цо аьлла долуш долу хӀума бакъдинарг, Мухьаммадан тӀедоьссина долчу хӀуманца керстанал дина хьуна цо. Аллах Дала доссийна долуш долу Къуръанаца керстанал дина хьуна цо, и хӀума хаьа бохуш волу стагана тӀе а вахана, цо дуьйцуш дерг и бакъдинехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа хьал ду хьуна, керстанал хуьлуш долу хьал ду хьуна иза. ШолгӀа долуш долу хьал приход тухуш болчеран хьал эр ду вай. Хилойла иза цхьа кхечу кепара, интернет чухула цхьа приход тухуш, хоттойла цара иза. Я оцу стагана тӀе гӀойла иза, я цу хӀуманца забар йойла цо, и забарам цу хӀуманца ерра а, иза ма дин чуьра араваккха кхерам болуш долу хьал ду иза вай хӀинца дуьйцуш долу, керстанал долуш долчу хӀуманца забарш ян йиш яц бусулба стеган. Керстанал хуьлуш долчу хӀуманца забар ян йиш яц цунах мел чӀогӀа нехан самукъадалахь а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «Ман ата Ӏаррафан фасаалаху Ӏан шайъин лам», вай бохуш берш бу. ХӀума хууш волчу стагана тӀе а вахана, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума хууш бу бохуш волчу стагана тӀе а вахана, цуьнга цхьана хӀуманах хаьттинарг, тешаш вац иза цунах. Просто цо хӀун олу хьажа вахана-кх иза. Иза тӀе а вахана, цо цунах лаьцна хатта а хаьттина, цо и болх бахь, «лам тукъбал лаху салатун арбаӀина лайла». 40 дийнахь, 40 дийнахь буса цуьнан ламаз къобал хуьлуш дац цунна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара и приход тоха хӀун олу хьовсий вай аьлла баханчеран бекхам бу хӀара. ТӀаккха муха хета вайна, и ша и колдун ву бохуш ваха а хиъна, то есть колдунах приход тоха ваханчина Оццул боккха кхерам хилча, оцу цуьнга хаттар до хьо ваханехь а, 40 дийнахь, буса хьан ламаз къобалдийр дац бохуш хилча, хӀокхахь со колдун ву, со хӀума хууш стаг ву аьлла, охьа а хиъна, и болх беш волчун хьал муха хир ду тӀаккха? Иза ма и керстанал ду бохучун юкъа герга долуш верг ма ву иза. Цо-м тоба дан дезаш, ша дина долуш долчу хӀуманах тоба дан дезаш долу ма ду. Шуна хӀорш забарена хӀорш далахь а, шуна шу хӀара болх балахь а, хӀокху хӀуманах аша алапа хьаоьцуш далахь а, валлахӀи, биллахӀи, хӀара кӀеззиг болх ма бац шуна. Цхьа дош бо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дош, стаго цхьа дош олу, ша олучун бала а боцуш, я ша олуш дерг кхин доккха хӀума а ца хеташ, и дош бахьана долуш, и жоьжахате чу а воьдуш. Цунах чӀогӀа сема хила везаш ву-кх бусалба стаг, я борша стагигахьа догӀуш дац и. Осал забарш а я нах бийличхьана хӀуъа дийцара къонахчуьнгахьа догӀуш хӀума дац и, я вай дайшкахь хилла дац иза. ХӀоранна хаа ма хаьа, нагахь санна шен да валахь, шен деда валахь, дедеваша валахь, цхьа баккхий нах гина а волуша, цара цхьа хӀума дуьйцуш хезна волуш волу стагана, уьш мел серьёзно хилла гина волуш волу стагана хаа ма хаьа, нахчийн къоман юкъахь хӀара хӀумаш хилла доций, хӀара пайда боцуш долу хӀара хӀумаш хилла доций. Хьуна хьалха хилла болуш болу баккхий нах хьайла, ахьа баккхий нах боху вай къоман юкъахь муха хилла ду иза? Валлахь, стага хьайла воккхавий хууш, цуьнан гӀиллакх-гӀуллакх леладар, цуьнан лерам бара, адамана иштта чудиллина, иштта хила дезаш ду хьуна иза аьлла. До цхьа 10 шо, 15 шо, 20 шо хьоьлла, 30 шо хьоьлла воккха волуш волу стагана хьалха ма хьуна вистхила, кегий долчу хенахь хьуна вистхила, забарш яра пайда боцуш лерам дуьйцур дац, цу стагана хьалха вистхила хьуна товш ца хетча, цуьнца болу лерамана хила хьал ма ду. Тахана оццул чӀогӀа харцхьа даьлла, тӀекӀал даьлла, дӀадоцуш ду-кх вай хӀума. ХӀара шадерг хӀунда ду? ХӀара хӀун бахьана ду хӀара? ВаллахӀи ду бахьана вай динца бала ца хилар. Вай ислам дин тӀе а дирзина, вай ислам дино хӀун боху те хӀокху гӀуллакх хьокъехь аьлла, вай само еш далахьара, дуккха а хӀума дӀадер ма дара. Хьарам долу хӀумаш дӀадевр ма дара, осал лелаш долу хӀумаш дӀадевр ма дара. Тахана вай къоман юкъахь оцу наха, оцу кегийчу наха лелош долу и цхьадолу осал хӀумаш динехь, шариӀатехь тоьшаллина магош до, тоьшаллина тахана магош воцуш долу хӀумаш ду-кх уьш. Къоман юкъахь къонахалла йойуш делахь, пайда боцуш стаг вара, ма пайда боцуш лелаш адам дара аьлла хеташ долу хӀума, и хӀума лелош волу стага, муруат олу цунах, къонахалла йойуш волу стага, шен нахана гергахь къонахалла йойуш хӀума лелош волу стага, иза тоьшаллина магош вац иза. Теш хӀотто цхьана хӀуманна тӀехь тоьшаллина магош вац и стаг. АллахӀ Дала нисдойла вай. АллахӀ Дала нийсачу новкъа тӀехь нисдина, хӀара пайда боцуш долу хӀумаш вайна юкъара дӀадахойла. Амма де дийне мел дела, де дийне мел дела, хаза нехан санна эрча даьлла дӀадоцуш ду. ВаллахӀи, аса хьастагӀа хьоьга а элира, Ансар, хӀинца. Окху интернет чохь стаго мел чӀогӀа стаг галвоккху, мел чӀогӀа пайда боцче воккху. Хаа лаахь, масаллина, суна цуьнан цӀе яьккхича а, суна бакъдерг дийцича, эхь ца хета цунах. ХӀунда аьлча хӀокху интернет чохь звезда хилла гӀараваьлла лелаш волу дела иза, цхьа Султан бохуш цхьа накъост ву. Тахана, хӀинца кхо-диъ шо хьалха и стаг гина суна, кхо-диъ шо хьалха цхьа блогер санна шен цхьа топ гойтуш, цхьа Ӏад кхоссар гойтуш, цхьа борша дерг, цхьа къонахчун хӀуманаш гойтуш, цхьа муха эр ду цунах, цхьа нахчаллин цхьа хӀума а дуьйцуш, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, кхо-диъ шо хьалха цхьа болх дӀаболайнера цо, цхьацца пайда хӀуманаш долуш шегахь, масала, хьаэца. А тахана оцу стагах, валлахӀи, и накъост гича, хьо инзар цецволу-кх хьо. Боьха а, цӀена а дуьйцуш, до зударшца эфираш юьйцуш, до TikTok чохь, цхьана а дина чохь, цаьрца хӀуъа а юьйцуш, цхьа разборкаш еш, ас хьо хӀокху хьавола, хӀокхе дӀавола, къанбелла нах тахана, вай дехеннара болуш болу нах, хьажахь цуьнан хӀун хилла. Кхаа-диъ шара чохь адам, аса масаллина валош ву иза сайна, вевзина дела хӀокху интернет чохь. И саннарш баьӀнашкахь бу уьш. И TikTok чу ваха а хевшина, къанъелла хӀуманаш ойла, къанбелла, цхьа ког каш бахана болу зударий царна оцу чу ваха а хевшина, эфираш еш, со хьалаваккхий, со вахаваккхий бохуш, оцу чохь и боьха а, цӀена а юьйцуш, оцу чохь эладитанаш а дуьйцуш, Ӏаш ду-кх и адам. Суна вац, вай ялсамане гӀур долуш ду шун нахчийн къам, хӀуъа леладе аша, шайн хирг де аша, аша хӀума ца дичи, шу Дала гечдина ду шуна аьлла, кхаъ баьккхина вайга болуш санна, хӀокху телефоно вайн къоман юкъера гучу мел яьккхина йолуш йолу боьхалла дац, валлахӀи, инзар хӀума ма ду иза. Юха ойла йо-кх, делахь, вайна тахана гуш хилча и хӀума, хӀокху долу дуьненна гуш хилча, оцу нехан чохь, оцу зудчун цӀийнан тукхумехь, цӀийнан тӀехь цхьа стаг вац теша, борша стаг вац теша, воккханиг хуьлий, цхьа воккха вацахь, цхьа жима а волуш, доьналла долуш верг хуьлий, хӀума дӀа олуш верг хуьлий, цхьа стаг хуьларх ца сацахьа, саца а веш. Зуда хилойла иза, стаг хилойла иза, и ца сацахь, саца а веш, тоха езахь, тоха а тухуша, цхьа цу кепара, цхьа амалш йолуша хилла дара вай, а тахана бен дӀа интернет чохь долу дуьненна дӀагуш бу и нах, юха ванах хӀокху нехан валда ваа вац теша, хӀокху зудчун валда, хӀокхуьнан цӀийнан цӀар тӀехь, цхьанна тайпана тӀехь, фамили тӀехь хӀокхуьнан, хӀокху зудчун валда борша стаг вац теша. Я до хьалакхуьуш йолу молодёжь, и зудабераш, оцу чохь оьзда мел доцу хӀума а леладеш, оцу чохь оьзда мел доцу хӀума а дуьйцуша, вайн гуш ду-кх и хӀуманаш дац. ХӀоранна гуш ду уьш, тахана ца дийцча.